Kobokan kemana ini? Kobokan dulu dah. Makan kalau kagak pakai kekobok kurang sumbrah kayaknya. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa. Soun dimakannya ngelawan amat ini. Aduh. Kuat ini sumbrah banget makan begini. Mantap. Aduh, perut nerak-deg amat ini ya, lapar banget. Ah, iseng-iseng gue mau ke base camp aja, kali aja ada yang makanan kali. Tuh. Sorry. Perut gue nerak-deg banget ini, lapar banget, Ren. Tahu nasi nyampe pada basah ini, buset dah. Kebenaran amat ini, gua lagi pada gars itu loh. Gua lah nebeng ini. Lu belakang. Nih. Masuk. Taunya apaan ini? Kasinan doang, tahu. Kagak ada sayur-sayur acan ini. Apa lu belak banget? Kagak nafsu gua, kagak ngerti sayur. Sayur bening, Bang, sayur bening lu. Gak mau. Mana dia? Dulu, gua ambil. Kotor apa nih? Gua ada daftar nih. Jagain nasi gua. Ngapain lo? Si Coco mau makan kagak ada sayurnya dia. Oh, ada si Coco? Iya. Udah sana. Ya. Di mana ini ya? Dah, ini aja lah daripada gua susah-susah. Kasih cabai dikit. Oh no. Tas cabai empok gua habis lagi. Ini. Lah, ribet banget lu makannya juga lu. Kalau makan, woi, telur gua lu habisin ya. Itu kagak ada telur gua. Yang ngabisin gua yang ngabisin. Enggak tahu diri banget lu, udah numpang makan. Telur gua habisin. Ini kan enak makan sumrah. Kalau ada sayur mah ya gak, biarpun sayur bening juga ya gak, ha? Makan biar banyak. Ini sayur apa nih, Ren? Sayur bening. Udah makan aja lu. Sayur bening. Oke. Antah amat ini rasanya. Lah udah emang adanya itu. Ah, bodo amat dah. Gua makan daripada perut gua nreteg. Ren. Ya Bang Cakra. Kobokan gua mana? Kobokan. Bang Cakra di mana? Yang di bawah. Lah itu kali dianya. Buset, iya itu emang apa diminum kobokan gua? Ini kobokan ini. Lah saya kagak tahu. Bener kobokan diminum makan rakus banget. Kerjaan gua banget. Bisa kita rame-rame. Rasain ini.